Okay, so today we are going to talk about the types of questions in English. اليوم راح نتكلم عن أنواع الأسئلة باللغة الإنجليزية. Generally speaking يعني بصورة عامة الأسئلة تتصنف إلى يعني we have three kinds. عندنا ثلاث أنواع من الأسئلة in English. The first kind is yes no questions. أسئلة اليس والنو يعني الإجابة عليها تكون يا أما باليس or no، نسميهن اليس no questions. Okay, the answer to the question is yes or no. يعني لما نسأل السؤال الإجابة على هذا السؤال راح تكون يا أما yes or no. النوع الثاني من الأسئلة اللي هي تبدي بالquestion word، بالكلمة الاستفهامية عادة ال WH word. الإجابة حول هذه الأسئلة يعني the answer to the question is information، يعني عادة الجواب حول السؤال اللي يبدي بالquestion word يتطلب من عندنا معلومات information، يعني لا يمكن أن نختزل الإجابة بيس أو no. أوكي. النوع الثالث اللي هي choice questions، أسئلة الخيارات. The answer to the question is in the question، بمعنى إنه الجواب على السؤال هو من ضمن السؤال. يعني لما نسأل أقول does أحمد or Ali read the book، فيما راح يكون أحمد or Ali. This is the answer. يعني you have to make your choice. You have to choose either Ahmed or Ali. Okay. A yes no question is one that we can answer with yes or no. For example, are you ready? Yes, nearly, or no, not quite. إذا مثل ما تلاحظون السؤال أو النوع الأول من الأسئلة اللي هو yes no question عادة الإجابة تكون عليه يا أما نقول yes ونضيف لها nearly تقريبا or no not quite. مثلا المثال الثاني has anyone seen my bag؟ Yes, it's on the chair, or no, I haven't. إذا لازم بالإجابة تكون عندنا yes or no. لهذا السبب نسميهم yes no questions. A yes no question begins with an auxiliary verb. عادة السؤال أو أسئلة yes no تبدي بفعل مساعد، يعني begins with an auxiliary verb. An auxiliary verb is a form of be. عادة الفعل المساعد هو واحد من أفعال be or have or a modal verb، أو من أفعال have أو من الأفعال الناقصة. The auxiliary verb comes before the subject. وعادة الفعل المساعد يجي قبل الفاعل. For example، هنا أنا هساعدكم الauxiliary الفعل المساعد، وهنا الفاعل يجي بعده وبعده يجي الفعل الرئيسي. So is it raining؟ is هي واحد من أفعال be، وبعدها الضمير اللي ينوب عن الفاعل اللي هو it، وبعدها الفعل الرئيسي raining. is it raining؟ اوكي. الآن راح نستخدم واحد من أفعال have. has Ali got a car؟ has Ali got a car؟ وبنقفلها بالquestion mark. Can Ahmed drive؟ can Ahmed drive؟ okay. However, in the present and past simple، بينما بصيغة الماضي البسيط أو المضارع البسيط we use a form of do، نستخدم واحد من أفعال do. For example، the buses run every day. Present simple. لما نجي نريد نحولها إلى yes no question، طالما هي بالمضارع البسيط نحتاج أن نستخدم واحد من أفعال do، والباسز هي جمع فراح نستخدم الدو نفسها. do the buses run every day؟ do the buses run every day؟ John played football yesterday. John played football yesterday. هذه بين قوسين بصيغة الماضي البسيط.
جون لعب كرة القدم يوم أمس. فلما نجي نريد نصيغها as a yes no question شو راح نسوي؟ راح نستخدم واحد من أفعال الدو، فطالما هي بالماضي راح تصير الديد، وبعدها راح نخلي الفاعل اللي هو جون، وبعدها الفعل الرئيسي من دون أي إضافة. يعني هنا بالجملة الأساسية هي played، راح ننزلها play، يعني نحذف منها الإيدي، راح تصير did John play football yesterday. وأهم شيء ما ننسى بالنهاية نخلي question mark. Okay, yes no questions have 5 different uses. They are as follows. استخدامات أسئلة yes no question هن 5. الاستخدام الأول making a suggestion، نسوي اقتراح as in shall we eat out tonight؟ shall we eat out tonight؟ بنقترح هل يجب انه احنا نروح نتناول الطعام يعني بالمطعم او خارج البيت الليلة. This is a suggestion. Requesting الاستخدام الثاني هو للطلب as in can or could you write the address down for me please؟ إذا هنا الاستخدام هو للطلب، دا أطلب أنه هل بالإمكان كتابة العنوان لطفا أو رجاء. الاستخدام الثالث اللي هو offering للعرض as in can I carry something for you؟ can I carry something for you؟ إذا دا أسوي عرض للشخص اللي دا أتكلم وياه ودا أقول له أقدر أنا أساعدك، يعني أحمل معك شيء. أوكي. الاستخدام الرابع اللي هو inviting للدعوة as in would you like to come to a party؟ would you like to come to a party؟ إذا هذا أيضا هو yes no question، وإذا نسوي به يعني a kind of invitation دعوة. الاستخدام الخامس اللي هو asking permission، يعني طلب الرخصة as in may I use your phone؟ may I use your phone؟ فنفس الشيء استخدمنا هنا فعل مساعد اللي هو من الأفعال الناقصة المي، وبعدها الفاعل I، وبعدها الفعل الرئيسي، وقفلناها بالquestion mark. وهنا الاستخدام الغرض منه هو للpermission لطلب الرخصة asking for permission. اوكي، الآن ننتقل للنوع الآخر اللي هو WH question. السؤال اللي يبدي بكلمة WH اللي هي تعتبر question word. So a WH question begins with a question word. عادة هذه الأسئلة تبدي بكلمة تبدي WH، يعني نسميها question word، يجي بعدها an auxiliary verb فعل مساعد، ويجي بعدها الفاعل. For example هنا هسه ال question word مثلا what where when. هنا ال auxiliary is have can، وبعدها subject أي subject يكون أحمد you we، وبعدها الفعل الرئيسي doing gone or travel. فلما نقراها كجمل أو كأسئلة راح تصير what is أحمد doing. فمثل ما تلاحظون لما بديت السؤال ب WH word هنا الإجابة تتطلب من عندنا أنه ننطي information، ننطي معلومات، وليس نختزل الإجابة ب yes or no، ولا الجواب هو من ضمن السؤال مثل الأسئلة اللي بيها خيارات. فهنا لازم نقول مثلا أحمد is playing football or أحمد is reading or أحمد is dancing etc. السؤال الثاني where have you gone؟ where have you gone؟ the same thing، نفس الشيء، نحتاج إلى information، لازم بالإجابة أكو معلومات للإجابة حول هذا السؤال. السؤال الأخير when can we travel؟ when can we travel؟ متى بإمكاننا السفر؟ أيضا هذا السؤال الإجابة مالته تتطلب information. So if there is more than one auxiliary verb، إذا بالجملة يكون عندنا أكثر من فعل مساعد only the first one comes before the subject، فقط الفعل المساعد الأول اللي هو بالجملة
يأتي قبل الفاعل. For example الجملة هنا عندنا they have been playing tennis. They have been playing tennis اللي هي هذه صيغة المضارع التام المستمر. اوكي بين قوسين خلي لكم use where، استخدم لي ال question word اللي هي ال where. فايش قلنا نجيب ال question word في بداية السؤال وحنخلي where ونقدم أول فعل مساعد اللي هو ال have، نقدمه على they راح يصير where have they been playing tennis ونخلي ال question word. إذا بهذه الطريقة إحنا راح نصيغ السؤال، فما يصير نشيل الأفعال المساعدة اثنينهن ونقدمهن على الفاعل، فقط ناخذ الفعل الأول اللي هو الهاف، فراح يصير where have they been playing tennis. Where have they been playing tennis. Okay, here are some question phrases. هنا عندنا بعض عبارات الأسئلة to be taken into consideration حتى نأخذها بنظر الاعتبار. For example, what time is your friend arriving? What time is your friend arriving? في أي وقت سيصل صديقك. What kind of or what sort of club is it? What kind of or what sort of club is it? How often do you go out? How often do you go out? How long will the meeting last? And how long will the meeting last? And finally we have how much money did you spend? How much money did you spend? How much money did you spend? Okay, this is the end of the clarification concerning how to formulate questions in English. Now let's go to chapter 1, no place like home. No place like home. لا يوجد مكان مثل البيت أو مثل المنزل. عندنا بهذا الفصل بالبداية test your grammar، اختبر قواعدك. فايش منطينا number 1 which time expressions from the books can be used with the sentences below. عندنا بهذا الصندوق time expressions تعابير تشير إلى الوقت. يريد نختار وحدة من هذه التعابير حتى نسوي ماتشنج ويا السنتنسز اللي موجودة هنا عندنا أمامكم. فبالبداية خلينا نقرأ التايم اكسبريشنز حتى تصير الفكرة واضحة. عندنا when I was born عندما ولدت. never أبدا in the 1970s في السبعينيات. tonight frequently for ages ago. the other day in a fortnight's time. recently during a snowstorm and for a year and since I was a child and later and finally we have sometimes. طبعا ان fortnight معناتها يعني الاسبوعين، يعني كمصطلح يستخدموه ان fortnight معناتها لاسبوعين. فانتوا حتى تتعلمون الطريقة اللي تبحثون بها عن الكلمات تروحون على الجوجل، بمجرد ما تختارون مترجم جوجل تختارون اللغة الإنجليزية تكتبون هنا مثلا الكلمة اللي تريدوها، أي كلمة اللي كانت. فمثلا هنا هسه نكتب fortnight يعني 15 يوما. هنا fortnight يعني تقريبا أسبوعين. أوكي، وتستمعون للكلمة أيضا ما تقدرون fortnight. هذا التطبيق أيضا يمكنكم أن تكتبون جمل ويعطيكم الترجمة اللي تخص كل جملة.
اوكي، اذا الان راح نروح على الجمل، نقرأ الجملة الاولى وبعدين نختار الاختيار اللي يناسبها. Number one, my parents met in Paris. My parents met in Paris. والدي التقوا في باريس. فشنو الوقت اللي يناسبها من هذه الكلمات اللي موجودة بالصندوق؟ My parents met in Paris. ممكن نقول during a snowstorm، يعني خلال عاصفة ثلجية. والدي التقيا في باريس خلال عاصفة ثلجية. اوكي، it's acceptable sentence. ننتقل الآن إلى الجملة اللي بعدها. They travel abroad. They travel abroad. هم سافروا خارج البلد. They travel abroad. فطالما انه احنا هنا بنتكلم عن سفرهم للخارج، هنا الوقت اللي يناسب حتى تكون هاي الجملة acceptable ممكن نقول they travel abroad ages ago. They travel abroad ages ago. فages ago معناتها يعني منذ عصور مضت أو يعني وقت طويل، فلما تكتبوها هنا ماضية ages ago، يعني هم سافروا يعني ages ago منذ عصور ماضية. اوكي، الجملة اللي بعدها They were working in Canada. They were working in Canada. فالإجابة أو الاختيار اللي يناسب النقطة الثالثة They worked in Canada for example for a year، لمدة سنة. They worked in Canada for a year. النقطة اللي بعدها number 4 I was born in Montreal. I was born in Montreal. الخيار اللي يناسبها ممكن نقول in the 1970s. In the 1970s I was born in Montreal. النقطة الخامسة number 5 My grandparents have lived in Ireland. My grandparents have lived in Ireland. For example نختار for ages. For ages يعني لفترة طويلة أو لعصور. My grandparents have lived in Ireland for ages. Number 6 I wrote to my grandmother. I wrote to my grandmother. هنا الخيار اللي يناسبها أنا كتبت لجدتي أو كنت أنا كتبت لجدتي when I نختار لها since I was child. منذ طفولتي أنا كتبت لجدتي. Okay. Number 7 we have I'm going to work in the US. I'm going to work in the US in a fortnight's time. لمدة 15 يوما. Number 8 My brother is flying to Argentina on business. نختار لها من بين هذه الكلمات الكلمة اللي تناسبها. For example tonight. إذن أخي سيسافر إلى الأرجنتين الليلة. My brother is flying to Argentina on business tonight. Okay, number 9 we have he's been learning Spanish. هو بيتعلم الإسبانية. نختار لها الكلمة اللي تناسبها frequently بشكل منتظم. فايش راح تصير he has been learning Spanish frequently or he has frequently been learning Spanish. الجملة الأخيرة اللي هي I will see you سأراك عادة نستخدم إياها later. I will see you later أراك لاحقا. أوكي، فهذا فيما يخص الكلمات اللي تناسب كل نقطة من هذه الجمل. الآن ننتقل إلى عندنا passage يعني قطعة. عندنا خلينا نقرأ القطعة بالبداية وبعدين نجاوب على الأسئلة اللي تخصها. Okay.
طبعا احنا عادة لما يشوفون هاي مام هاي داد هذه تعتبر informal، يعني لغة غير رسمية، على اعتبار الرسمية نقول mother والدتي أو father والدي. هنا لما نقول هاي مام يعني بالضبط مثل ما نقول hello ماما or hi dad hello بابا، يعني تعتبر informal language، لغة غير رسمية. Been here 2 days but seems like forever. It's kind of boring and I'm feeling very homesick. More homesick than last year. Cause at Pine Trees we had more exciting stuff to do. Here we have an activity called extreme sun tanning, where you sit outside for 2 hours and do nothing. We also have an activity called sitting around playing cards. Last year we did stuff like archery and mountain biking. I'm still hanging in there, though got to go to sleep now. We are making chocolate chip pancakes for breakfast tomorrow. Love you loads, Max. Please could you send me more money? Oh, and nice cell phone. All the other kids have their cell phones. الآن نقرأ هذه القطعة ونترجمها. هنا هذا الطفل أو هذا الشخص صورته أمامكم، يعني it seems that he is a teenager، هذا المراهق، بيكتب رسالة إلى والده ووالدته بعد ما سلم عليهم. يعني قال لهم been here 2 days، صار لي هنا يومين but seems like forever، ولكن كان يعني صار لي فترة طويلة. هذا مؤشر واضح على الملل، يعني he is feeling boring، هو بيشعر بالملل. it's a kind of boring، هو نوعا ما شيء ممل. and I'm feeling very homesick، وأنا بأشعر بالاشتياق أو الحنين إلى الوطن أو إلى البيت، يريد يرجع. more homesick than last year، أشعر بالحنين إلى العودة أكثر من السنة اللي مضت. cause at Pine Trees، Pine Trees هاي اسم منطقة أو اسم مكان اللي هو رايح إليه طالما بادي بالكابيتال لتر، أشجار الصنوبر. we had more exciting stuff، عندنا أشياء حماسية to do. here we have an activity called، بيسولف لهم قال لهم هنا احنا عندنا فد نشاط نسميه الاكستريم سان تانينج. اكستريم سان تانينج معناتها يعني واحد يعني يسوي شيء احنا نسميه الحمام الشمسي. يعني يخلي الشمس تغربه او تسمعه، يعني التانينج extreme sun tanning where you sit outside for 2 hours، اللي انت هنا تقعد بالخارج لمدة ساعتين and do nothing، وما تسوي شيء. we also have an activity called، واحنا عندنا كذلك فد نشاط نسميه sitting around playing cards، يعني نجلس بالجوار ونلعب لعبة الورق. last year السنة الماضية we did stuff like archery، سوينا أشياء مثل الاركري اللي هي يعني هاي اللعبة مع بالقوس، لعبة القوس والسهم. يعني ما تحضرني الكلمة، الاركري هاي اللعبة مال يضربون سهم بالقوس. ممكن نكتبها بالمترجم حتى نكون دقيقين. archery الرماية، يعني معناتها لعبة الرماية. and mountain biking وتسلق الجبال. I'm still hanging in there، ولا زلت أني يعني hanging متعلق in there، بس هنا بالسياق معناتها ولا زلت أني باقي بهذا المكان، أو يعني معناتها بيعبر عن حبه لهاي الاكتيفيتيز اللي هي الاركري الرماية والماونتن بايكينج، لأنه هو still hanging there باقي باله هناك. though got to go to sleep now، وأنا هسه المفروض أذهب إلى النوم. we are making chocolate chip pancakes،
احنا راح نسوي فطيرة رقائق الشوكولاتة for breakfast tomorrow للفطور صباحا. love you notes أحبكم كثيرا. ماكس وخاللهم XXX هاي التعبير عن الكيسز يعني القبلات. PS معناتها please could you send me more money تقدرون ترسلوا لي يعني أموال أكثر. أو and my cell phone وكذلك جهازي النقال التليفون. all the other kids have their cell phones كل الأطفال الآخرين عندهم تليفوناتهم وياهم. الآن راح ننتقل إلى questions إلى الأسئلة حول هذه المقالة أو القصة. tense revision مراجعة الأزمنة and informal language واللغة غير الرسمية. number 1 read the letter اقرأ الرسالة. who is writing من الشخص اللي بيكتب. طبعا بنهاية الرسالة كتب اسمه ماكس مثل ما تلاحظون هنا اسمه ماكس. فالسؤال who is writing راح نقول ماكس is writing يعني ماكس هو اللي بيكتب. who to لمن to his parents إلى والديه. where is he هو في أي مكان. he is at pine trees. what is he complaining about هو من شنو بيشتكي. he is complaining about his feeling of boring هو بيشتكي من شعوره بالملل. how old do you think the writer is وكم عمر الشخص الكتب تتوقع. من خلال الصورة it seems that he is 12 years old or 10 years old or something like this يعني he is a teenager. من خلال الصورة يبدو انه عمره 10 سنوات او 12 سنة يعني مراهق. okay number 2 complete the questions أكمل الأسئلة then ask and answer them with a partner وبعدين اسألهم وجاوبهم مع زملائك. فراح نبدي بالنقطة الأولى. خليني أكبر نكبر الخط حتى تكون واضحة. number 1 how long فراغ ماكس at summer camp. فهنا عندنا الهاو لونج هي أيضا تعتبر question word. how long تعتبر question word. فالquestion word ايش يحتاج لنا بعدها؟ يحتاج لنا بعدها إلى فعل مساعد. فهنا نريد نصيغ السؤال راح نستخدم واحد من أفعال الهاف. راح نقول how long has Max been at summer camp يعني ايش قد طول او ايش قد بقى ماكس بالمخيم الصيفي. الإجابة راح تكون just 2 days. ليش؟ لأنه هو هنا بالرسالة مالته كتب being here 2 days but seems like forever يعني هو قال صار لي هنا يومين ولكن وكأنه أنا باقي هنا يعني للأبد. ف just 2 days. okay number 2 عندنا فراغ he بعدها فراغ a good time. فيريدنا نصيغ سؤال وجواها تكملة no not really he فراغ very homesick. فايش راح نخلي بيها؟ نخلي بيها حتى نصيغ السؤال نحتاج إلى فعل مساعد. الفعل المساعد طالما هنا عندي he فراح نستخدم واحد من أفعال البي. راح نقول is he having a good time. is he having a good time هل هو يعني بيمضي وقت ممتع. راح تصير no not really he is feeling very homesick. الفراغ الثالث راح نخلي بيه feeling he is feeling very homesick. okay number 3 ننتقل الآن إلى النقطة رقم 3. is this his first time at summer camp? no. طالما no فهنا راح نستخدم نفي فلازم يصير no it's not يعني كلا هو ليس هذه ليست المرة الأولى. he has been once before هو كان هنا مرة من قبل
last year هو عند القطعة قال last year بالعام الماضي he went to pine trees هو ذهب إلى أشجار الصنوبر pine صنوبر يعني هنا Okay, number 4 we have فراغ he like it at pine trees وعندنا question mark فهنا بالفراغ شو يحتاج لنا؟ يحتاج لنا إلى فعل مساعد اللي هنستخدم به واحد من أفعال الدو وبما أنه بالجملة اللي قبلها استخدم last year يعني دا يشير إلى الماضي فراح نستخدم ال did he like it at pine trees? Oh yes he did very much. Number 5 why was that? Because فراغ نخلي بالفراغ they did because they did things like archery and mountain biking. Okay, number 6 what فراغ tomorrow what is he doing tomorrow? He is making pancakes. Number 7 why فراغ his cell phone why does he want his cell phone? Because فراغ راح نخلي بالفراغ because all the other kids have theirs يعني have their cell phones. Okay فهذه الأسئلة حول هذه القطعة. الآن ننتقل إلى القطعة أو الإيميل اللي بعده نمبر 4 عندنا read صوفيا's email. راح نقرأ الإيميل اللي كتبته صوفيا to Robert Illiman كتبت إيميل إليه about her trip عن رحلتها I think. So hello again Rob, nearly 2/3 of the way through the trip now, still having a great time but missing you like crazy. Been in New Zealand nearly a week and have met up with Catherine at last. Like it loads here. It has many advantages over Australia, the main ones being that it's smaller and cooler. Still 3 weeks in Oz had its good points. Despite the 44-degree heat, Kangaroo Island near Adelaide was my favorite place. Loads of wildlife. Did I tell you I'd seen some Blatibus there? Here in New Zealand, first thing we did was buy a car, went to the classy sounding dealer's cars and using our extensive mechanical knowledge, choose a car and gave it a thorough examination. That is to say, checked the lights worked, the glove box could hold 8 large bars of chocolates. It's going okay so far, but sometimes makes strange noises. We are taking things nice and slowly now. Have already seen dolphins, whales, and enormous albatrosses. So that's it for now. We are heading up the West Coast next. Thanks for all your emails. It's great to get news from home. Can't wait to see you. I'm sending you some photos so you won't forget what I look like. Love you. Wish you were here. Okay? And Sophia XXX, Catherine sends love too. So here, this email, in the beginning, hello again, Rob. إذن أول شيء سلمت على روب سلمت عليه مرة ثانية. Nearly 2/3 of the way through the trip now. قالت له تقريبا إنه إحنا قطعنا ثلثين من الطريق خلال الرحلة. الآن still having a great time but missing you like crazy. ولا زلنا مستمتعين يعني بوقتنا ولكن مشتاقين لك إلى حد الجنون. Been in New Zealand nearly a week. بقينا تقريبا في نيوزيلندا مدة أسبوع. And have met up with Catherine at last. والتقينا بكاثرين بالأخير. Like it loads here. وحبيت الأجواء هنا. It has many advantages. هي بيها يعني فوائد أو ميزات كثيرة over Australia بالمقارنة مع أستراليا.
The main ones being that it's smaller and cooler. وأهم الادفانتجز الأفضليات بكون نيوزيلندا هي أصغر وأبرد. Still 3 weeks in Oz وبقينا 3 أسابيع في منطقة Oz has its good points وبها نقاط جيدة despite the 44 degree heat بالرغم من درجة الحرارة اللي هي وصلت ل 44. Kangaroo Island near أدلايد وجزيرة الكنغر بالقرب من أدلايد was my favorite place كان هو مكاني المفضل. Loads of wildlife والحمل أو الأحمال مال الحياة البرية. Did I tell you I'd seen some bladybuzz there؟ وهل أخبرتك بأني يعني شاهدت بعض البليتباز. البليتباز هو يسموه خلد الماء، الحيوان اللي عنده منقار مثل المنقار البط. يعني إذا نكتبه هنا هسه على الجوجل حتى تشوفون صورته you can have. فمثل ما تلاحظون هذه الصورة مال البليتباس اللي هو يسموه خلد الماء. يعني عنده منقار يشبه منقار البط. اوكي، فالآن ننتقل إلى الأسئلة اللي تخص القطعة هذه. عندنا what is it about، يعني ماذا هذه القطعة هي عن ماذا. It's about Sophia's trip to New Zealand. And what do you learn about Sophia's likes and dislikes، يعني شنو اللي تعلمته حول الأمور اللي حبتها واللي ما حبتها صوفيا. فهي حبت نيوزيلند على اعتبارها smaller than Australia and it's cooler وهي أبرد. وكذلك she likes Kangaroo Island. وأما الأمور اللي هي ما رغبتها هي محبة درجة الحرارة المرتفعة 44 degree the hot of the weather. And she doesn't like or she dislikes the strange noises from the car. And who is Rob? Rob is her friend or is her husband. What do you think Catherine is? Also Catherine, maybe she is her friend or her sister. Ask and answer the questions with a partner. أسأل وجاوب هذه الأسئلة مع زميلك. طبعا الحلول مال هذه الأسئلة اللي ممكن أجيب لكم إياها بالامتحان هي صفحة 124. فالسؤال الأول how long Sophia in New Zealand راح تصير how long has Sophia been in New Zealand. النقطة الثانية اللي هي how long she Australia راح تصير how long was she in Australia. Number 3 تصير who is she traveling with. And number 4 why does she like New Zealand. And number 5 why did she like Kangaroo Island. And number 6 what's their car like. Number 7 which wildlife has she seen already. And number 8 where are they going next. And finally why is she sending raw photos. Why is she sending raw photos. بالنسبة للبوكس اللي بصفحة هنا عندنا الانفورمال رايتنج، الكتابة الغير رسمية often has lots of colloquial language and words missed out. عادة بها الكثير من اللغة العامية والكلمات المفقودة. على سبيل المثال kind of boring باللغة الغير رسمية، بالمقابل باللغة الرسمية نقول quite boring. وعندنا been here 2 days. been هاي لغة غير رسمية، بالرسمية نقول I have been here 2 days but it seems like forever. عندكم الكوز نستخدمها بالأمريكان إنجليش، يعني باليو اس معناتها اليونايتد ستيت اوف أمريكا كوز. وهنا عندنا الكوز معناتها بالبريتش انجليش
معناتها because. اوكي. الآن ننتقل إلى الصفحة اللي بعدها اللي عندنا بيها يعني complete the tense charts. مطلوب من عندنا أنه نكمل هذه الجداول اللي تخص الأزمنة. use the verb work for the activity. ردنا أن نستخدم الفعل work يعمل بصيغة المبني للمعلوم، ونستخدم الميك for the passive. نستخدم فعل الميك لصيغة المبني للمجهول. فمثل ما تلاحظون هنا عندنا بالنسبة للpresent simple نقول he works، والpresent continuous نقول we are working. بالنسبة للpast simple نقول she worked، والpast continuous نقول I was working. الfuture they will work، والfuture continuous you are going to work. الperfect present perfect we have worked، والpresent perfect continuous she has been working. And concerning past, concerning the past perfect I had worked، والpast perfect continuous يصير I had been working. الfuture perfect نقول بيها they will have been worked. and future perfect continuous يصير he will have been working. أما بالنسبة لصياغة passive constructions صيغ المبني للمجهول عندنا present simple passive تصير it is made، present simple present continuous passive they are being made. past simple passive تصير it was made، past continuous passive it was being made. The future they will made they will have made، present perfect they have made، past perfect it had made، future perfect they will have been made. أما ننتقل الآن إلى الفقرة الأخيرة اللي تخص grammar discussion مناقشة القواعد. Here we have a comparison between sentences. عندنا جمل كل نقطة جملتين نقارن بيناتهن ونقول أي صياغة تم استخدامها في هاتين الجملتين. مثلا عندكم الجملة الأولى Klaus comes from Berlin، والجملة الثانية Klaus is coming from Berlin. بالجملة الأولى بالرقم 1 استخدمنا صيغة المضارع البسيط للإشارة على حقيقة بأنه كلاوز هو جاي من برلين. أما بالجملة الثانية استخدمنا صيغة present continuous للإشارة إلى time of speaking وقت الكلام، يعني now at this moment Klaus is coming from Berlin. الجملة الثانية أيضا استخدمنا بها you are very kind thank you، استخدمنا صيغة المضارع البسيط. أما الجملة اللي بعدها استخدمنا بها صيغة المضارع المستمر you are being very kind what do you want، يعني أنت الآن صاير كلش لطيف شنو اللي تريده. اللي بعدها what were you doing when the accident happened، هذا بزمن الماضي المستمر. أما الجملة اللي بعدها اللي هي what did you do when the accident happened، هذه صيغة الماضي البسيط. رقم 4 I lived in Singapore for 5 years، هذه صيغة المضارع التام. أما اللي بعدها I lived in Singapore for 5 years، هذه صيغة الماضي البسيط. فالجملة الأولى اللي هي I've lived in Singapore for 5 years تشير إلى أنه أنا عايش في سنغافورة ل5 سنوات ولا زلت عايش. أما الجملة الثانية فتشير إلى الماضي. ننتقل إلى الجملة اللي بعدها when we arrived he tidied the flat، and when we arrived he had tidied the flat. الأولى استخدمنا صيغة الماضي البسيط، والثانية الماضي التام. اللي بعدها we'll have dinner
هذه صيغة المستقبل. واللي بعدها don't call at 8 o'clock you'll be having dinner، صيغة المستقبل المستمر. اوكي. رقم 7 how much are you paying to have the house painted، هذه صيغة المضارع المستمر. واللي بعدها how much are you being paid، صيغة المضارع المستمر المبني للمجهول، أو عفوا التام، أو المبني للمجهول. how much are you being paid to paint the house، تشير إلى أنه الفعل تم وانتهى يعني. فكم ستدفع، كم ستكون دافع للبيت حتى يكون مصبوغ. الرقم 8 how do you do and how are you doing. how do you do صيغة المضارع البسيط، how are you doing هي صيغة المضارع المستمر. واللي هنا تنتهي محاضرتنا لهذا اليوم. أتمنى أنه سلطت الضوء على أبرز النقاط اللي تخص التنسز وكيفية صياغة الأسئلة. أتمنى لكم التوفيق. إن شاء الله نلتقيكم في محاضرة